Yang jagamayang titiang serumah. Kawéntenan Ida, Ida Betari Uma, kari Ida mangambara ring langité. Napak Ida Betari Uma wantah dauh ro sampun. Ayo. Halo. Riantukan. Semalika lembuné punika sané kaangonang, taler lembu putih sakadi napi sané kapiang olih Ida Betari. 2000. Dan 2000 berarti. Ini bang lagi. Ini, ada berapa? Ini yang mana dulu, dasar. Ini, ada berapa ini? Hei, ini lah. Dasar ini, iya, dasar mana dulu yang lah, Kak? Alah, lima. Aduh. Ini lagi sibuk ya, nih. Polres begitu ya. Ketua DPC. Ketua DPC. Aduh, saja tuh ngene. Nah, Wit. Wih. Bagus, ya. Aduh. Ngopo paling ingetin nih? Aduh. Ayo ganti ya. Aku salah ganti. Dengan aja aku, dengan aku. Nah, nah, nah. Mau ngomong ke Pastiko nih. Perang aja mau ke Pastiko kali nih, center. Ini kan. Orang mau bapak kita cucu ngarep, boy. Kan, deh. Enak aja aneh-aneh. Belum balik, belum. Emang belum balik? Boleh bedahang kalau Pak. Tenang, tenang aja. Bobak tau. Ini jukut dah, terus nak jukut. Dong, nyen. Jadi sing jukut do, nyen dadian gitu. Jadi, ya. Oh, udah kan jukut. Ini negak, Bung. Bo. Onyo menang, Nek, onyo menang. Ih, nak mau kena ujang jangan. Makan tuh. Lihat, lihat kemarin orang mau di pondok. Sing sop-sop, eh? Ah. Konden man lu. Takoné deh cicak, kok mandek sih, kok iya. Kita udah tegur. Nih, kok nih, nggak ada yang ditahan jadi. Yang saja yo, kok mandek. Udah dapet nih dia dulu. Kok bengong? Dia senyum lah. Gaya, gaya, gaya. Lari, lari. Apa itu? Ini lihat tetap sini enggak? Ini jero, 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 jero. Apa? Ini dulang. Ini yang mana ada ini, mainnya tuh ada ya pasti masih. Kan tadi udah makan sampai. Kita banten ke sanggah, tekan-tekan balé ya. Ayo, ayo. Man ke sanggah. Oh, lagi balé. Kenyal beneran. Iya, ada mabuk. Bantal. Ngomong, ngomong, ngomong. Oh, lagi. Ini kami anak, ini ke sanggah. Ayo, operan ini tadi. Operan anu, ayo. Pak. Ini ke sanggah. Macet ini ya, Pak. Mas, ayo. Sweet smell. Hah? Jangan bangun jam 4.30 kita aja. Siap kita. Pat licik. Sing ada nak nyanyian itu. Dini. Oh, gitu. Jadi waduknya ada jam. Ada, ada, ada salah satu. Yang hitam ada. Ya, ada ya patuh. Asam asin. Ada panas dingin, kurang daging. Di Bali, mangda nyawis bebaosan saking Jawa. Ané kaping tiga, juru adat titiang mangda nyakinin napi bebaosan ané sané wau. Dan taler dinas kirang niki, ngontrék niki, dan wénten serah terima niki wantah saksian. Lanjut nika lantas saking jumadi dados, saking kawa dados, dikotek-kotek. Ini kita, kita. Ini kuman kan, ternyata ada. Merupakan itu ketika aja di kawa, angin segala kirang wau. Mangda perlu ini, itu nyan, terus hari mangkin, terus aja di kawa, bermaning kal pragatang. Niki, Om, Om. Anak kadi panumayan, kan, rahina sing mangkin, bacang upakara pemati. Sapunika taler tiang déwék, polisi, cik. Kabut kesedihan, awit saking mangkin. Dumadak dumadi, kapungkur bekas, tapi sané aksiang rahina mangkin, prasida mamargi becik, tur prasida manggihin kebahagiaan. Jero Rian Adat nyaksinin masa, masa. Rian Adat Banjar Kuningan, titiang ten akéh mabaos, tapi ané wau baosang saking Sebenarnya niki udah wénten mutasi kembali di bantah terus. Napi dekat nika titiang nyuekin pertama saking jumah niki, pusat. Juru Banjar Dinas. Bénjang pungkur sampun ngaryanin akta perkawinan. Ngiring taler karyanin perjanjian. Perjanjian nika parindik napi? Santukan niki patut mapawakan perdana. Sinah bénjang pungkur wénten. Nah, sané kaping ajeng nika kan mangda mamargi gantar. Artinya lanang istri napi wastana selamat rahajeng rahayu kaya ngokasnya kan. Nah, kan ya, gitu lah. Iya kan Sing nu méméné, pang dadi ya, dadi anak buah pasang ya, dadi ngajak imam mulih, jadi nang jawab. Sing nak lihat ni dah. Ya, memang kunci. Ini repot yang menemukan masalah ini, polis yang memberikan jawaban. Memang itu kalau dalam Indonesia dinas, istilah itu tidak bisa yang dengan jawaban. Usaha dan berusaha dalam yang ini yang banyakkan dari konsep yang tinggi sehingga nantinya dasar yang juga membuat artinya atau disisihkan gitu. Oke, coba yang bacakan, nggih. Ini surat pernyataan. Yang bertandatangan di bawah ini saya, nama Darso, umur 51 tahun, pekerjaannya. Si Ketut itu bukan dia lepas, dia tetap akan jadi menantu saya dan juga istrinya gitu umpamanya. Itu memang yang, tapi yang itu yang buat pernyataan, yang tanda tangan sama istri, nanti kelian dinas dusun Kuringan yang akan sebagai saksi, kelian adat juga, dinas dan masyarakat termasuk sama. Oke, apa sekali iraga tu ngambil mantu, ngadua umah niku kan wénten. Sing mesti ada catatan di bawah perkawinan. Wénten klausul tambahan. Anggén pebahas dari pianak kecil. Seandainya yang bersangkutan menantu saya berbuat di luar aturan, artinya kurang arih, nak mapikurang, menang. Ada sering darmaning. Darmaning nak mapikurang, nak makaseran, ya, mangkin banyak mitra. Lalu nak kurang. Nah, niki sampun lantas dikonsepkan, mangkin terangkan kén Pak Wayan lebih jelas. Niki sami sareng ané, sareng dumun, kami mirengang, ampun wénten anuna margi mrika nggih. Nah, mangkin élingang nika sareng sami. Tur krian nggih. Nggih, mangkin ngincap piteket. Nah, piteket mangkin saking keluarga jumah driki dumun. Tiang wantah setuju pisan. Ping kalih pangajap titiang mangdané saling ngarsa sané mangkin puniki mangda mamargi wigatos. Nggih, punika manten. Terus, pun. Nglemekin Ketut, gitu. Jani Ketut kéto masih, apa ja tindak tanduk Ketut, apa ja jani orahin, tekén nyama jumah, tekén nyaman Ketut buka onyo, dingehang, ya. Ajak kadék pada bagusang. Keuntungan ibu teh liu sih, ngorahin Ketut, ajak Ketut ibu teh bisa ngomong ke depan liu. Pang jani majalan aji saking uning, saking luung, jani Ketut kurenan ajak tu dadua, dumadak dumadik Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Asung pang Ketut saja majalan mulus, pang luung ya mani jalan Ketut aja. Ibu terus berdoa gitu. Gitu nih, ya kadang ya. Semua. Kelian anak, malih jebos Ketut wénten dudonan pambuahan niki sami madaging filosofi nika Ketut wénten menanam kunir, motong benang kapas, payuk. Nah, payuk niku sami wénten filosofi niku. Misalnya payuk belahan niku raga di keluarga itu pasti akan terjadi niku. Nggih. Demikian ada juga. Cuma ada jalan bersimpang ini. Jadi ampura itu. Dia nawang kuyang. Sudah selesai. Iya, gitu. Kalau di perempatan gitu mungkin. Ya langsung kecelakaan sih, Bang. Ini malu langsung itu depan aja. Di Nusantara Negara lain deh. Jadi masih kemudian melangsungkan kehidupan kalian mengenal. Bangli jam beli bayar, Bangli. Apa itu aja yang lah, apa nasi bungkus pokoknya. Bener gitu, mayah mulai gitu. Bangun di pusat. Bangun di pusat. Kurang dia. Bahasa Indonesia, apa bahasa Inggris. Nah, oh, nah, itu berarti oke, di sana tuh. Kenapa ya? Dija segehan dah. Yén. Sami nak kari éling, mangkin bénjang pang ipun tangkil malih Ratu. Ampun. Aku ini aku. Aku balik, balik. Balik dah nih. Aduh, sanding. Aduh, sanding. Yang bisa. Halo. Halo. Ya. Bagi dua, Bang. Jadi anu di Oh iya, ketupat. Nah, kalau mau mesti orang rumah. Ujang dan sari ini. Pak, Pak. Kalau gitu. Tuh jaé pada. Mbon apa rada medon sari. Jaé. Nyidang. Oh, demen ada jaé. Jaé malunan baru sari lantas gitu. Jaé malu baru sari. Nah, doa dia. Nah, nambah lagi. Nah. Cek itu saling sopir. Semua ini ke petani-petani. Kian pamargi sané becik, sané patut serahin paduka Betara, ledang kamu Jani kéné melukat malu. Jangan, jangan, makin, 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 makin. Motor, motor, ayo, depan. Ayo, ayo. Lipat, lipat, jadi, Bang Mas. Bang Man, yo. Depeng, depeng, depeng. Oh, langsung, jadi itu kan melukat malu. Tidak marah kan dia. Oh, yang setelah kenal, itu kenal. Iya, iya, melukat nih. Ya, dong, rembung. Niki. Di Batu, di Batu, di Batu. Udang ada, Dot, udang ada. Kangin. Udang. Ya, udang kan, udang. Udang kan. Tantangan nih. Ampun, niki. Gini, Pak. Usulin ke si anak nih. Makemo aja nih, makemo. Jejegan, jejegan. Jejeg, jejeg. Usapin, usapin. Usapin, usapin. Nih, nak bu ngelah, bu mau bagi. Bu mau bagi-bagi. Nah, yang kebegan, kebegan, kebegan. Ada konyol, ada kawak. Nah, syukur. Konyol kena. Mana yang ngajeng, Mat? Bu, pangan teguhnya. Iki, niki, malih siki. Malih siki, nggih. Ampun sami. Sampun toya pancoran. Toya pancoran, toya pancoran. Toya pasih sampun. Kok niki. Nggih, niki. Kemudian. Pegang, Bang, mana ada kebayang, Bang, kena. Nah. Sampun. Hah? Oh, ampun, campur. Oh, campur. Biasa, nah, angin deh. Tanggul, lus, lo. Basah, basah, basah. Ini kembang. Nang kaman bedek, Bang, kena baik, Bang. Oh, iya, Bang, makan lo, deh. Jadi kengken, pada nih. Nah, kalau mau ganti gitu. Ah, ngidam ila kadé. Ada kan, tombol apa dan setting di tengah. Tombol-tombol. Itu tombol-tombol dah. Heeh. Ngololo. Paling sih, bisa sih, nang apa ya, nyebut teleponnya. Oh, nata, nata saya. Bang mau ganti malu. Oh, mau ganti, Bu. Ganti jadi. Mau ganti, Bu. Iya, Bang. Sekian malu. Tidak kelak lah, Bu. Rokok terus mau foto. Ini nak ngaé background nomor dulu. Ngaé apa ngaé, Pak? Ngaé apa ngaé? Oh, foto. Varian. Oh, simpan aja, Le. Manis. Cemburu fotonya. Apa aja? Anak, anak. Kan syuting aja, video nih. Ini nih, ini nih. Iya, Bang, ya. Hai. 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 Jegjeg bagus Bali. Tangan. Ini minum. Belum kelik ya. Isi nggih. Jang isi apa? Nak bombah orang yang mana? Tulang sih nak jalan sing kidangin. Yé, kéné cara jani yang saja. Kita ya. Ini samping apa nih pesuak? Ini pesuak. Nggih, nggih, dah kok. Bén. Bén, bén. Oh, besar kok, besar. Makin, makin ampun. Ajeng ya. Makin ajeng. Ajengnya niki jadi pas. Tadi aja. Ya, nah, ampun, ampun. Habis sana pun. Bu Haji, kita dados kéntenang dumun niki. Itu masih yang banggal bayu masih. Terima kasih. Terima kasih, Pak. Mau aja. Nah, nah, Pada sebelah ngedown nar kekon. Pada tolih ini di. Aduh, aduh. Bomang, kongkong, bomang. Bomang beten, bomang beten baik, sejak ada. Bediangnya lagi orang kaya masih tenang. Ah, nak gigis. Nah. Bukan iki jabo. Nah, niki ya, nah. Oh. Coba. Jangan. Kéné. Ané lan boréh nika kan? Nggih, ané di batis kéto malih boréh, ha. Nggih, bedik-bedik. Nah, makasih. Udah. Ampun. Sigin raga gigi, bedik, bedik. Bedik, bedik. Cerita kan, dong, cerita. Nah, itu banget cerita. Nanging kaya Iya, bendek, iya. Pun, nggih, sampun. Kadang niki. Oh. Patuh, patuh. Baik nih, nih, Bunin beli tetap. Sugro adi badeng nih, tuh, bisi badeng. Colek-colek. Ben, ben, pang dulu. Nah, kéto. Pun. Pang gumoh tadi sayang kéto. Pang gumoh sing tadi kéto. Tadi nah, sing nih, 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 nih. Mulai-mulai lah nih. Oper mai. Nah, ben, ben, cara main apa nih? Kencangan deh, pang kencang mana gini. Baik. Tadi sing adeng-adeng. Pang telu main apa? Pang telu tuh, lan apa? Kencang, kencang. Oh, dadi sih gitu. Males, males. Kencang, kencang, gawe ini, Dut. Ah, pang kencang, kencang. Kencangan pas adeng tuh. Sing nawang. Nah, jadi tanjung nih si barengan jak dua makapluk. Ada tanjung menang kamu, biar aja kedut. Pegang nih, tomplok nih benang tadi pegang. Saling pas. Nah, dong bisian, dong bisian. Pekatan nih benang di batang. Itu benang. Tanjung bibit pande dingkap. Nah, pang telu pande nanjung. Bin menang kelot gitu. Nah, pande urut dah, Bang. Bawa pang telu. Nah, menang kelot, bin. Nah, bin ada nih mau duduk kan, bobok, bobok pang telu. Duduk jangan nih, Bang. Bobok. Nah.